Pasu hami, o Tuhan. Bah. Ai, ndang na marminggu tahe nangkin hamu, Ito? Ndang, Ito. Oh, ndang? Ndang. Oh, pas ndang marminggu hamu, Ito? Losok rohangku, Ito. Ada, Ito, Ito. Ndang boi songon i, Ito, molo na martuhan on, na marhuria on. Ndang sai olohononhon losok ni roha, ingkon ringgas do hita marminggu, Ito. Ito, eme, Ito. Tong pe naung ringgas ahu margareja, Ito, tong ma songon parngoluanku. Lebih bagus ma unang laho ahu, ma songon i marhondom, Ito. Ai sipata, Ito, songon i tusi na martuhan on. So margareja do, margareja pe iba. Tong do ndang dipasupasu Tuhan i na niula ni tangan. Boha ma baenon, lebih bagus ma songon on. Da, Ito, so songon on ma godang angka anggapan ni angka hita on. Boha tahe nangkin didokkon hamu, Ito? Loja hamu na margareja i, martuhan on pe sipata so ndang di. Ndang di tusan, Ito. Ala ndang nanggo ditangihon Tuhan angka pangidoan niba ningon, songon i ma. Olo, tinangiangkon do nian. Gabe na niula, sinur pe panganan ningon. Surpung do. Adong do pandilian di roha da, Ito. Oi ma, songon i ma. Ito. Hudokkon ma tu hamu, Ito, da. Ai memang, angka na sisongon i ma na mambaen hita gabe madabu tu pandilian. Gabe gale partondionta. Hudokkon tu hamu, Ito. Ndang na hurang tinggil pinggol ni Tuhan i mambege tangiangta. Ndang na hurang ganjang tangan ni Tuhan i na manogu hita sian hasusaan i. Ndang na hurang ganjang tangan ni Tuhan i na laho mamasumasu hita, na laho pasahathon saluhutna angka pangidoanta i. Alai, Ito, bereng hamu. Sungkun jo dirim, Ito. Ise do ho? Songon dia do parniulam? Nga boha ho na marhuria i? Ndang holan olo formalitas do na marhuria i. Unang ala songon na rajin martangiangan, rajin marminggu, dohot angka punguan-punguan markoor. Ito, nang gabe jolma nang ias hita. Godang do jolma na mangulahon songon i rajin, alai di balik ni i parniulaanna angka na roa. I do asa hudokkon tu ho, Ito, sungkun jo dirim, nga boha parniulam, nga boha ho na berkeluarga, nga boha ho na martetangga, nga boha ho angka tu dongan sahutam, nunga do ias, unang sai dipaksahon ho, sai mangigil hamu tu Tuhan i, asa dipasupasu angka na niulam, asa dipasahat angka pinangidom, ala nung merasa ho burju margareja. I ma da, Ito, da, i ma so hudokkon tu hamu, Ito, unang oloi angka malas-malas dohot losok ni roha na martuhan i. Jugulhon ma na martangiang i, Ito, ingkon benget do hita di pangkirimon. Husungkun ma jo ho, Ito. Nga burju ho martuhan? Nga burju ho mangulahon sude hata ni Tuhan i? Aha nunga dapotmu? I do asa hudok nangkiningan, haburjuon na martangiang i benget hita di pangkirimon. Kita harus tekun dalam berpengharapan. I ma hudokkon tu hamu, Ito. Ndang na hurang tinggil pinggol ni Tuhan i na laho mambege, na laho manangihon tangiangta. Ndang na hurang ganjang tangan ni Tuhan i na laho manogu hita. Ndang na hurang ganjang tangan ni Tuhan i na laho mamasumasu hita. Alai sungkun ma jo dirim, sungkun ma jo dirinta, nga boha parngoluanta. Dah, Ito, mulai ari Minggu, marminggu ma hamu, Ito. Ndang boi songon i. Ingkon benget do hita di pangkirimon. Ya, tekun dalam berpengharapan. Ndang ma, Ito, dah. Ndang ma, selamat hari Minggu ma, Ito. Iya, betul, bah. Toho do na didokkon ni i. Iba na ra didokkon di hita halak Batak ro di sundut do pituhon ninna. Dijugulhon ma tutu martangiang. Dijugulhon na martuhan. Molo ndang di iba, di anakkon niba haduan. Ndang di anakkon niba, di pahompu niba. Sai dapotan do tutu. Molo ndang saonnari tutu, olo do marsogot. Molo ndang marsogot, olo do tu minggu depanna. Olo tutu. Mapasul hata ni tu sinangkin, bah. Eh, Tuhan, pargogoi ma au.